Timbun ka lubang nah. Itu di bawah, ini kan aia tu mano kan, mano ka bawah. Jadi mato aia ni bawah, tu banda tu. Di bawah. Di tanah tu manimbun, gitu ya. Bandang kalehnyo. Baleh ni, leh. Tapuang gitu. Duit timbun sino kan. Itu baru letaknyo siko. Jadi ditimbun aja tanah, tanah tu. Tanah tapi. Kariang. Ma ado dahan tu? Kateh. Kateh. Ndak muncul lagi dia. Ha. Ado, kateh lah. Batanyo ka si Pangka tu nyo. Jadi sakaruang tu duo anu tu, duo lubang. Ampek karuang. Itu manambah ayo ni lah. Jadi kalau jumpa pandang, ini yang salah. Ayam dia nak ado sakali ya. Iyo, bapak, bapak lah. Hari lain, satu hari. Nah, barang tu. Barang tu untuak di puluang nak. Jadi, pagi. Kau di anu, kau di kakek dah, ayam. Sudah tu.